jawr-ir ni, yawmuiq-aer gaq-awr lavsav ma. Ghawq-ir nar, byov-ir nar, aqdui ghawqshaq-aer ghaenya, nawq-eu pyeuf mae. Maqjav-eu jeq aqdui javlarni, noeqtsov taq-awr maeqhu le kar beu. Noeqtmq taq-eu jeq aqdui zavlarni, Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq. Noeqtmq taq gar, noeqtaq taq gar, noeqtsov taq gar ngar le keuv ma. Miqyaer-anr aqdui ghoe-ir-eu, Miqyaer-anr ghoe nar, Miqyaer-anr shar nar, Miqyaer nawr sheuqkeuv laf mae. Nawr dawqpae jawrnaeq laf mae. Jav-eu jeq maqbi byov-ir ni, yawmuiq-aer gaq-awr lavsav ma. Ghawq-ir nar, byov-ir nar, aqdui ghawqshaq-aer ghaenya, nawq-eu pyeuf mae. Maqjav-eu jeq aqdui javlarni, noeqtsov taq-awr maeqhu le kar beu. Noeqtmq taq-eu jeq aqdui zavlarni. Ghoe-eu gaq-eu maernmr cawq yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Laqkhaq caer mir-a lawr. Tiqpov heugar deuq-anr ไลฟ์สด parya janrlar-euq lawr. Miqyaer-euq guiqlanq baqda mirnae aqduimaf-euq yamawr dzoerlar-eu ma lawr. Hawr-eu dzeur yaf ngaeq khawf ni-aq, ngaeq dzeur yaf mr dzeur yaf-awr, aqduimaf narhaq deuq yawqghaq navluf khoertav khawf ni-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq nuisar of jeq keuvluf laer heulof-aer jan ma. Teumirnae-euq tiqpov heujawr-anr khawf ni-aq, aerma iqnan heulof-aer parya lar-awr nae, lavkeuv-awr ไลฟ์สด parya janrlar. Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe-awr nae ghaq parya biflar. Hawr-eu narhaq-eu yawqghaq navluf-anr khoertav khawf ni-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-anr ya narhaq ngae tiqjawr, Miqyaer-euq nuisar of jeq lawr, Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr nae, aqduimaf yawdaef daef davle nya-awr, Sanqpaq Miqyaer nae yasiq tsawrganr bifnaeq laf gar ghoe-awr nae aqduimaf daef davle nyani, aqduimaf tanqshar-eu loq mae lawr. Teumirnae-euq laqkhaq caer mir-a. Miqyaer dawqkawq-anr ghoe-awr ghaq yabif ngae maqaer, yabif-eu taef maqngeur ni, ngaq-euq gharduq jir ni guiqlanq pyeuf-awr, ngaq-anr jir ni-euq ghaq yurgeuf lafkhoer maernmr cawq baqma deuq-anr jir ni-euq Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq nae-awr, ghaq za-awr ghaq yawshuif za-euq lof-aer durni, heulof-aer-euq Sanqpaq Miqyaer lafkhoer ghaqkhav nae bidaef mawf mir-a. Aqduimaf ghawqmya pov Yorsaev-euq daefzir jeq-aer heulof-aer yamawr, yahaw mawr, Jarlif-anr yagui-awr yadzawgeuf-eu maqkaq, Yorsaev-euq daefzir-anr ghawqmya pov ghawqmya jeq ghawqmya dzer coer-anr bae dzawgeuf nya paq ghae-eu jeq jav-eu mae. Teumirnae-euq yamaeq yaf-euq ghaq yayur geuf yaf-eu jeq-aer, aqduimaf jir ni-euq heulof-aer ghaq heulof-aer-euq yayur geuf ngae tiqjawr-aer ma. Aqduimaf lafkhoer-eu ghaq yawshuif za-anr, Yorsaev-euq daefzir jeq-aer heulof-aer le nya ni-eu, aqduimaf Miqyaer-anr tanqshar-eu loq-eu mae lawr. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer heulof-aer-euq aqduimaf ghaq bi yur-awr, Yorsaev-euq daefzir-anr dzawgeuf-awr nae aqdui-anr heulof-aer bidaef mawf mir-a. Teumirnae Yorsaev-euq daefzir aqdui-euq gharduq dzawgeuf-eu duq bipyeuf, dzawgeuf duq bipyeuf-awr aqduimaf ghaq yurgeuf-eu duq pyeuf-awr nae, Miqyaer-euq lafkhoer Yorsaev jeq-aer daef davle nyani aqdui daefzir loq mae. Yorsaev-anr zmq nya-eu nar, aqdui-anr jir ni zmq nya laf. Teumirnae ไลฟ์สด yajanr Miqyaer dawqkawq-anr ghoe-awr ghaq yabif gar, hawr-eu yahaw deuq yawqghaq navluf khoertav jir ni, aqduimaf-anr heulof-aer-euq yawnymr nymr laer-euq Yorsaev-euq daefzir-anr tafler-awr nae lawr, aqduimaf dzawgeuf-eu jeq-anr bae heulof-aer ngaeqkeuv le-awr ghaq yurgeuf-eu jeq pyeuf-eu ma. Teumirnae laqkhaq caer mir-a. Heulof-aer ghaq ya yurgeuf-awr nae, ya dzawgeuf lawr tiqkawv lof-aer ghaq ya yurgeuf-awr, arnaeq Miqyaer lafkhoer huiqlar manrlar ni gharduq yawqha-anr geurni Sanqpaq Miqyaer nae lafsawq bifnaeq laf-eu jeq-aer yamr yashar davlef-eu mirnae lawr. Aqnymr aryamq khawf nae aqcuiv myanrlar lof-aer durni maeqhu paw le davle gharduq lar, heulof-aer aqduimaf dawqcar tiqbymr car-awr nae-euq carnya deuq nar jir ni yawqha-euq โทรศัพท์ bae haw haw-aer lawr, ไลฟ์สด gar heulof haw haw carnya maqngeur nar, heulof-aer-euq jeqnan hawkhof lar deuq ni heulof-aer haw-awr nae tiqkawv lof-aer Sanqpaq Miqyaer-anr car-awr jaceuq nya mae. Dawqcar heubymr nar, nawq-euq nuirmanq maeqshi laer kur-eu mae lawr. Teumirnae nymrshawq heu gardeuq-anr bae dawqcar heubymr car ngae tiqjawr, Sanqpaq Miqyaer-anr heubymr nae jaceuq ma. Miqyaer-euq maeqshi, Miqyaer-euq nuirmanq maeqshi yawjawr navluf jawr mawf mya laer heulof-eu aqduimaf daefzir heulof-aer bipyeuf kar-eu. Teumirnae nymrshawq aryamq lafkhoer gar dawqcar heubymr car-awr nae tiqkawv lof Miqyaer-anr jaceuq-awr nae Miqyaer dawqkawq-anr bae le ur kar-eu. Sanqpaq-or, nawq-euq nuirmanq maeqshi, ghawqmya hawr-eu duitanq ma. Sanqpaq-or, nawq-euq nuirmanq maeqshi, ngaq lavngae nuisar za-eu jeq byanluf. Sanqpaq-or, nawq-euq nuirmanq maeqshi, ghawqmya hawr-eu duitanq ma. Sanqpaq-or, nawq-euq nuirmanq maeqshi, ngaq lavngae nuisar za-eu jeq byanluf. Nawq-euq nuirmanq maeqshi ngar jawr mawf nya. Aqmyanluf ngar-anr sheuqghae laf. Maqpuq maqmawr khoer jeq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq, nawq-euq nuirmanq maeqshi yoeqdaq luf. Nawq-euq nuirmanq maeqshi ngar jawr mawf nya. Aqmyanluf ngar-anr sheuqghae laf. Maqpuq maqmawr khoer jeq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq, nawq-euq nuirmanq maeqshi yoeqdaq luf. Ngaq mawf dzaeq-eu jawrduq, nawq-euq nuirmanq maeqshi, aqmyanluf ngar-anr bijawr laf. Nawq-euq nuirmanq maeqshi ngar jawr mawf nya. Aqmyanluf ngar-anr sheuqghae laf. Maqpuq maqmawr khoer jeq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr guiqlanq huiqmya. Nawq-euq guiqlanq yawdzanr yawqnan yawqyamq navluf ngamaf-euq daefzir keuv-awr nae, nawr ngaeqghae bosav-eu naeqlaf-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr guiqlanq huiqmya. Teumirnae nymrshawq aryamq lafkhoer heugar deuq-anr nawq-euq dawq-anr ghoe-awr ghaq ya yurgeuf, ไลฟ์สด hawluf deuq-anr bae, nawq-euq dawq ya narhaq ngae tiqjawr, Sanqpaq Miqyaer nawq lafkhoer ghaq kharlar-awr, nawq-euq lafkhoer zifdan ni ghae-eu, nawq-euq lafkhoer noeqtmq-eu jeq jar-awr, nuisar of jeq za-awr nae, daef davle gar ghaq yawshuif shuif laer aqmyanluf nawq lafkhoer ghaq kharlar-awr daef davle nyani, nawr ไลฟ์สด hawluf-eu yawqghaq navluf khoertav maqaer, nawq-euq dawqkawq yagaq-eu yawqghaq navluf khoertav nawr ngaeqghae bosav-awr sheuqghae naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, ngamaf iqdawq car heu bymr car-eu jeq-aer, aqmyanluf ngamaf-euq daefzir nawq-euq nuirmanq maeqshi jawr, nawq-euq maeqshi jawr, nawq-anr jaceuq jaceuq-aer daef-eu daefzir bipyeuf laf. Nawq-euq dawq-anr narhaq gar gaq-awr, nawq-euq dawq-anr bae ngamaf ngaeq-eu tmr gar nuikhanr shir-awr, Sanqpaq Miqyaer nawq lafkhoer zifdan ni daefmawf jawrmawf-eu nawq-euq zaqmiq zaqyo deuq bipyeuf naeqlaf. Teumirnae nymrshawq aryamq lafkhoer nawq-euq dawq ya narhaq yawqghaq navluf khoertav, Yawsanr Miqyaer nawr jawr nae ngaeqghae sheuqghae naeqlaf. Nawq-euq lafkhoer anaeq ma. Nawr yawqghaq navluf khoertav nawq-euq nuisar of jeq bi keuv lawq. Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar-eu ma. Laqkhaq caer mir-a lawr, aqduimaf tiqpov laer ghaq parya yurgeuf lar-eu mirnae, maqsiq ghawqmya ghaq ghawqmya pov byaelar dzeur-euq aqjox-aer maqsiq, yawshaef-euq garkawv taef-aer-euq maeqmaeq-aer, yawshaef-euq garkawv taef-aer ya narhaq-euq mirnae lawr. Aerkhawf ni-aq noeqtmq ma de. Yawshaef-euq daefzir-anr-euq garkawv-anr bae heulof-aer ghawqmya pov ya narhaq laf ngae tiqjawr, narhaq deuq yawqghaq navluf khoertav, yawshaef-euq daefzir lof-aer, yawshaef-euq aqghaer shaevdzeuf, yawshaef-euq aqghaer arnaq khoer, aqduimaf-euq daefzir-anr bae dovlar-awr, yawshaef Miqyaer nae cawqcawq-eu ghaqkhav-eu jeq-aer, aqduimaf yawshaef-euq daefzir ya narhaq ngae tiqjawr, yawshaef daefzir dzawgeuf nae, aqdui jir ni yawshaef jeq-aer Miqyaer naeq-aer-euq ghaqkhav lar-awr, Miqyaer-euq lafkhoer cawqcawq-eu deuq ziflar mae laer heulof-aer jan-eu ma. Teumirnae nymrshawq jir tiqpov, yawshaef-euq daefzir ghoe-awr nae heulof-aer ghaq ya yurgeuf lar-eu lafkhoer nar, uqdzan dzan ma garkawv nga laer nar, ghoenya-eu ghaq pyeuf laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf nya. Aqjeq mirnae ghoenya-eu ghaq bipyeuf-eu nga laer, aqjox-aer ghae-eu ghoenya-eu ghaq ya pyeuf-eu nga. Ghoenya-eu tsawrhaq deuq-aq, tsawrkhav khavlar-euq deuq mae de. Tsawrkhav khavlar-euq deuq maqngeur-eu nar, ghoenya-eu tsawrhaq maqpyeuf-a. Tsawrkhav khavlar-euq deuq maqngeur-eu nar, ghoemanr tsanr-eu nuima taq coer-eu tsawrhaq maqpyeuf-a. Teumirnae aqgeu ghaq maqkaq, nuima taq coer-awr, nuima cawvlar paq-aer maqjan naeqlaf. Daefzir-anr bae ghaq bifnaeq nya. Daefzir-anr bae-euq noeqtmq jeq ghaq bif ghaq pyawq, nuinoeq tsawq toeq paw maqngeur-eu tsawqdav paw ghaq bifnaeq nya-eu ghaq nar, heughaq tsawrkhav khavlar-euq ghaq pyeuf mae. Hawr-eu saflar paw dzerdzaq-anr par hawler nar jir ni, heughaq lawnmr-aq, Miqyaer-euq lafkhoer huiqlar manrlar-awr saflar paw ghaq khavlar-eu tsawrhaq nga laer heulof mawrlar laf. Teumirnae-euq Miqyaer-euq lafkhoer ghaq khavlar-awr, Miqyaer lafkhoer tsawrkhav khavlar-euq ghaq pyeuf-eu nar, daefzir-euq lafkhoer ma saflar paw khawf ghaq pyeufnaeq nya-eu taef-aer maqloq ni, daefluf-eu shiqshaq jir paw jir ni ghaq bipyeuf naeq nya-awr noeqtmq-eu duq pyeuf, ghaq pyawq bifnaeq nya-awr, ghaq bifnaeq nya-eu ghaq bipyeuf. Heulof ghae-eu tsawrhaq nar, Miqyaer lafkhoer ghaq khavlar-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Teumirnae aerlof-aer uqdzan dzan ma jeq-aer, ghoenya-eu ghaq kar-eu laer nymrshawq-eu ghaq, aqdui-euq daefzir hawkhof lar sher nar tiqpov, ngar arnavni aqcawq ghoenya-eu ghaq pyeuf nya. Ngar arnavni aqcawq noeqtmq-eu ghaq pyeuf nya. Ngaq-euq daefzir arnavni aqcawq hawq ghoe aqma taq coer-eu ghaq pyeuf nya laer aqdui-euq daefzir yawqha yawqha hawkhof lar sher. Aqdui heulof-aer loq-eu mae. Teumirnae-euq nymrshawq ghaq bifnaeq mawf-eu Jarlif ardeuv nga laer nar, Ardanqbae sanqbof deuvma 46-awr nae 47, nyiq deuv de, deuvma Ardanqbae-eu sanqbof 46 khawr nae 47 nyiq deuv heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Heu nyiq deuv-anr bae aqdui heulof-aer dzawgeuf lar ngae tiqjawr, Yorsaev-euq daefzir-anr bae aqdui dzawgeuf-awr, aqdui-euq daefzir jir ni-euq aqjox-aer-euq ghaq pyeufnaeq nya-eu ghaq, aqjox-aer-euq noeqtmq-eu duq bipyeuf naeq nya paq nga, aqjox-aer-euq ghoenya-eu ghaq pyeufnaeq yapyeuf paq nga laer, Yorsaev-euq daefzir nae aqdui tiqpaw dzerdzaq-anr tiqcoer dzawgeuf kar-eu. Dzeur yaf ngae aqduimaf Yorsaev-euq daefzir-anr bae saflar paw aqduimaf dzawgeuf laf-euq ma. Yorsaev-euq daefzir saflar paw dzerdzaq-anr aqduimaf dzawgeuf laf ma. Ghawqmya pov ghawqmya dzer dzaq-anr aqyawf ghaqkhav-eu jeq maqaer, aqyawf ghaq baq-eu jeq maqaer. Aerkhawf nae iqnan Yawrshaev Miqyaer lafkhoer ghaqkhav-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr zmq-eu baqda mirnae, Miqyaer aqyawf-anr ciqgor naeqlaf-eu mirnae, aqyawf-anr ciqgor-awr nae tsawrhaqzaq armaf mafma-euq maeqshi guiqlanq pyeufnaeq nya-eu ghaq pyeuflar-euq mirnae, yawqha-euq tsawrhaq deuq-anr, yawqha-euq maernmr cawq deuq-anr bae, aqjox-aer guiqlanq pyeufnaeq nya nga, aqjox-aer-euq ghoenya-eu ghaq, aqjox-aer noeqtmq-eu ghaq pyeufnaeq nya-eu nga laer Yawrshaev daefzir-anr deuq dzawgeuf lar ma. Aer-eu jeq-aer, yawqha-euq maernmr cawq deuq yawqha-anr muir nar, tiqnan tiq yamq lafkhoer Miqyaer aqdui-anr ciqgor naeqlaf ngae nan, aqdui-euq daefzir Yawrshaev jeq-aer nuima dzer lov ni taq-awr, aqdui-anr muir-eu tsawrhaq deuq-anr aqdui cawba khofnaeq nya ma laq? Aqdui lavcawv mawf-eu tsawrhaq deuq-anr aqdui Yawrshaev jeq-aer-euq muiq-eu pawdzer dzaq-anr nae aqdui mr khofnaeq nya ma lor. Miqyaer-euq bawqtov Yawrshaev-anr zmq-eu jeq-aer durni, aqdui-euq daefzir-anr aqdui jir ni heulof-aer mr khof janr khofnaeq nya ma laq? Teumirnae heu-aq aqduimaf-euq daefzir-anr sharnoeq sharsawr paq-aer ghae-eu garkawv pyeuf nga maernmr deuq. Nymrshawq aryamq lafkhoer Yawrshaev aqyawf guiqlanq pyeufnaeq-awr euq nya-eu gharduq, Miqyaer-euq dawqkawq heu deuvma 46 47-anr aqduimaf heulof-aer dzawgeuf lar kar-eu. Miqyaer-euq lafkhoer ghoenya-eu ghaq pyeuf-eu nar, naqba tif aqgeu jeq nga laer-eu nar, nuima taqnya-eu ghaq pyeuf mae de. Aqduimaf heulof-aer hawkhof lavsher. Aqduimaf arnavni nuima taqnya-eu ghaq pyeuf le. Yawqhar yawqha hawkhof lar ngae tiqjawr, aqdui-euq baedzer jawr-eu, aqdui-euq maernmr deuq aer ma. Aqdui-euq aqma aqda deuq, aqdui-euq aqyuif aqnyir deuq-anr taef-aer, heugar deuq-anr yawzaq zaq laer aerkhof lar ngae, yawqha-euq zawqjir-euq tsawrhaq nawq-anr ngaq-anr arnavni nuima taqnya-eu la? Aqdui nuima taqnya-eu ghaq pyeuf ma la? Aqdui nuima taqnya-eu ghaq arnavni pyeufle laer yawqha-anr hawkhof lar ngae tiqjawr, yawqha-anr yawqha siqlar-eu mae. Ngar-aq arnavni zawqjir-eu lafkhoer aryaer huiq-eu ghaq pyeuf nya, arnavni arpoeq khav-eu ghaq pyeuf nya. Aqjeq mirnae, zawqjir-eu lafkhoer aryaer huiq-awr arpoeq khav-eu ghaq, aqcawq nuima taqnya-eu ghaq pyeuf-eu mae. Maernmr-euq lafkhoer, zawqjir-euq lafkhoer nuima taqnya-eu ghaq pyeuf mae, maernmr deuq. Teumirnae deuq, Jarlif lafkhoer deuvma 46-anr bae 26, 27-anr heugar deuq-anr aqjox aer-eu nga laer tiqkawv lof-aer parhaw lar kar-eu. Yaqkov-euq kuiqma deuq, kuiqma deuq, kuiqma deuq-anr iqbax sharpyaeq ma lawr. Yaqkov-euq kuiqma deuq maqanr, maqanr ler-aer Irjirtuv mirkhanq-anr jawr-ir-euq Yaqkov-euq zaqdeuq hawr-eu oeqpaq oeqma deuq dawqtawvluf khoertav, 60 khof, 60 ghaq byan-eu mae laer heugar deuq-anr Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae lawr. Tiqpov par gui ma. Yaqkov-euq kuiqma deuq maqanr ler-aer Irjirtuv mirkhanq-anr jawr-ir-euq Yaqkov-euq zaqdeuq hawr-eu oeqpaq oeqma deuq dawqtawvluf 66 ghaq byan-eu mae laer aer-eu mae. Yaqkov hawr nae aqyawf pyaeqzaq-eu tsawrhaq deuq-anr gui ngae tiqjawr 66 ghaq byan. Hawr-eu deuvzaq 27-anr paraer ghae-eu, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer jawrluf-eu Yaqkov-euq aqli Yorsaev ghaq khawf, aqli nyiq li jawrle-euq mae. Khoermirnae, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer jawr ur-ir-euq Yaqkov-euq zaqdeuq, Yaqkov-euq zaqdeuq uvdeuq dawqtawvluf 70 ghaq byan-eu mae laer, Ardanqbae sanqbof deuvma 46, 26 hawr 27-anr heulof aer-eu mae. Maernmr deuq-or, aqjeq mirnae Sanqpaq Miqyaer Yaqkov-euq daefzir-ir tiq yamq tsaqlar ngae, Irjirtuv mirkhanq-anr heulof bijawr-ir taq. Ngeur mae, Miqyaer-euq bawqtov-aq huiq-eu bawqtov jav-awr, maqaer nya-eu maqgui jircoer-eu bawqtov jav-eu mae. Aqduimaf Yorsaev-euq daefzir-anr gardeuq-anr hawlar ngae tiqjawr, Yaqkov daefzir-anr parhaw lar ngae tiqjawr, parhaw-euq nar, aqduimaf heubar Ardanqbae sanqbof deuvma 12-anr Aqbyaqhaq nae Miqyaer-anr kur-euq gar hawkhof-ir paq ghae laf. Teumirnae Miqyaer-euq bawqtov heu-aq ghawqloeni ghae-eu maqaer nyani huiq-eu bawqtov jav-eu mae. Khoer-aq aqgeu jeq-eu bawqtov la? Tsawrhaqzaq mirtsaq khoertav Sanqpaq Miqyaer nae bae-euq gar nae-aq, yawqghaq navluf kakhof jeq biza nya-eu, kakhof jeq biza nya-eu laer Miqyaer-euq bawqtov laeqhmq taq-eu mae. Ardanqbae-euq sanqbof deuvma 12, 1, 2, 3-anr Sanqpaq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aer-eu, nawq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr, nawq-euq zawqjir-anr nae nawr dovlar-awq. Ngaq nae laeqhmq taq-euq mirtsaq paertsanr nawr jawr-ir-awq. Nawq-euq aqyuif aqnyir deuq-anr nae dovlar-awr nae, ngaq nae laeqhmq taq-euq bawqtov-anr nawr cantae-awr, ngaq nae laeqhmq taq paertsanr nawr ir-awq. Heulof-aer jawr-euq nar, ngar guiqlanq bifnaeq ma. Huiq-eu tsawrjeuq tsawrca bipyeuf lar-eu ma. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu tiqdawq, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr guiqlanq bipyeuf-ir ma laer teulof aernaeq-euq mae. Teumirnae tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr guiqlanq bipyeuf-ir naeq-eu khoer-aq, aqgeu jeq-anr aermawf la? Iqnan shiqshaq jir paw aerle-euq nar, ghawqmya jeq Irsaqleqlav-eu tsawrjeuq tsawrca nae laeqhmq lavsav-awr, aqyawfmaf-euq nuinoeq noeqdov-awr, aqyawfmaf nae bawqtov tovdov lar-awr mr-eu shar laf-eu baqda mirnae, mirtsaq khoertav ghawqmya jeq keuka zmq luf nga. Aerkhawf ni-aq, saflar paw aerle-euq nar, iqnan Irsaqleqlav-eu tsawrjeuq tsawrca-anr nae aqduimaf kakhof jeq za-eu ma. Teumirnae Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr kur-eu khoer-aq, Miqyaer-euq lafkhoer kakhof jeq zanya ni Miqyaer-euq bawqtov jav-eu mae. Teumirnae heugar deuq-anr Yorsaev-euq daefzir-anr keuvlar ngae, Sanqpaq Miqyaer Yorsaev-anr zmq-awr, Irjirtuv mirkhanq-anr bae huiq-eu aqyuif pyeuf, huiqdui manr duidui-eu tsawrhaq bipyeuf-awr, tsawrhaqzaq gharduq guiqlanq bipyeuf-eu garkawv khoerlof-aer durni, iqnan Miqyaer Yaqkov Irjirtuv mirkhanq-anr bijawr le-euq khoer-aq, aqgeu jeq nga laer aer-eu nar, Miqyaer-euq bawqtov-anr pyeufler nyani gharduq mae. Deuvzaq 26 hawr 27-eu gardeuq-anr guilar-euq jeq-anr heugar deuq-anr ya hawmawr ngae tiqjawr, aqyawf paeqzaq-euq Kaqnaq mirkhanq-anr nae oe-anr deuq 66 ghaq byan. Aerkhawf, Irjirtuv mirkhanq-anr Yorsaev-euq lafma deuq-anr Yorsaev-euq pov nae jir gui ngae tiqjawr aer ma. Heugar deuq-anr 27-anr aer-eu, 70 ghaq byan mae laer aer-eu mae. Maernmr deuq-or, aqjeq mirnae Sanqpaq Miqyaer Yaqkov-euq lafma deuq, Irsaqleqlav-euq lafma deuq, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq tsawrca deuq Irjirtuv mirkhanq bi oe anr-euq nga. Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq deuq heugar maqoe anr-euq lawnmr aqjox-aer ghae paq-aer ghae la? Kaqnaq-eu mirkhanq-anr bae maeq-eu shuf-eu jeq javlar, mirtsaq khoertav dawqtawvluf maeq-eu shuf-eu jeq ghawqmyani javlar-euq mae. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer Yaqkov tsawrjeuq tsawrca Irjirtuv mirkhanq bi oe anr-eu khoer 70 ghaq taef-a. Aerkhawf ni-aq, 400 khof-anr nae 430 khof-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq tsawrca deuq-aq, arlam ghaq nae bijawr lar-euq mae. Aqjeq mirnae, Jarlif lafkhoer aqduimaf hawkhof ler ngae tiqjawr, Kaqnaq-eu mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq iqbax lafkhoer aqyawfmaf huiqlar-awr nae, iqbax lafkhoer aqyawfmaf daefluf-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr ghoe-awr nae, Kaqnaq mirkhanq-anr bi mrler khoer-aq, iqbax lafkhoer byanlar-euq mirnae, iqbax bi lavbyov mawf-eu khawf ni-a tiqjeq pyeuf-ar, tiqpaw dzerdzaq-anr nae aerler-euq nar aer ma. Aerkhawf ni-a Miqyaer aer Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca deuq-anr bi oe ur khoer-aq, muiq-eu tsawrjeuq bipyeuf lar, huiq-eu tsawrjeuq bipyeuf lar. Aqjeq mirnae tsawrjeuq laer kur khoer-aq, 70 ghaq-anr tsawrjeuq laer maqsawr nya. Artser ghaq taef jawr-anr tsawrjeuq laer sawr nya mae, sawr manr maqtsanr. Teumirnae Irjirtuv-euq mirkhanq-anr bae tsawrjeuq laer bipyeuf larni gharduq, Miqyaer bi oe ur-euq mae. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 16-anr heugar deuq-anr parhaw lar-euq nar, aer ma. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 16-anr, Ghaqkhaer sanqbof deuvma 4 yawnyir 17-anr parhaw lar ngae tiqjawr, Irjirtuv mirkhanq ir ur-eu deuq nar 75 ghaq jawr nga laer heulof-aer aer-eu mae. 70 ghaq maqngeur de, 75 ghaq. Armyav ghaq par jawr, armyav ghaq par ir ur ngeur lawnmr artser ghaq taef ngaq laer mawrlar-eu mae. Aerkhawf ni-a Sanqpaq Miqyaer aqyawfmaf-anr zmq-awr nae, aqyawfmaf-anr bae bi zmq khoer-aq tsawrhaq armaf mafma bipyeuf lar-eu laer. Teumirnae Miqyaer Yaqkov-anr bae Irjirtuv mirkhanq-anr Yorsaev jawrgar jawr ir-awq laer aernaeq ngae tiqjawr, heu-aq, nymr paw paw-eu armaf mafma zawqjir jir ma-euq tiq zawqjir pyeuf mae. Or, 70 ghaq, 75 ghaq zawqjir jir lanni, iqpaw nae yawqkhanq yawr jawr ir, yawqmir yawr jawr ir-eu aer teu-aq maqawq ya. Ghawqmya ghaq aer ma, nymr paw paw haw taef-a. Ngar lawnmr-aq nymr paw maqpaw haw-a lawr. Aerkhawf ni-a ghawqmya ghaq nymr paw paw-eu, paw haw-euq mirnae nymr paw paw ngae tiqjawr arnavni shaq-awr arnavni yazanq la laer siqnya mae. Lafbui meuq-anr nae ma mirkhanq-anr jawrle deuq maqaer, lafbui meuq-anr nae lav-eu mirkhanq-anr jawr ir-eu deuq maqaer, ma meuq-anr nae taq-ir mirkhanq-anr jawrle deuq maqkaq, ghawqmya ghaq nymr paw paw-eu garkawv arnavni yashaq yazanq laer siqnya mae. Khoerngae yamq-anr ngar dzaeq, aqnymr-anr jeq-aer aer ma, lo khawf maqjawr, oeqbeuv dziq manq ghawq maqjawr aer ma, aqjox par kur ngeur lawnmr khawf nae jeqzaq-anr ghoe-awr nae yacan-eu mirnae arnan aryamq ghawqmyanrni yacan. Teumirnae nymr paw paw haw-eu tsawrhaq deuq-aq siqnya nga. Arnavni yashaq, arnavni yazanq la laer. Aerkhawf ni-a heugar deuq-anr Yaqkov aqyawf paeqzaq zawqjir jir ma, nymr paw paw ma laer noeqtsaev-awr, Miqyaer nae aqyawf-anr aernaeq-eu jeq-anr nymr paw paw ma laer noeqtsaev-awr nae, Irjirtuv mirkhanq-anr jawr ir-awr ngae tiqjawr, aqgeu jeq mawrlar-euq nga laer aer-eu nar, Yorsaev-aq nuima taqnya-eu tiq ghaq nga laer mawrlar lawr. Heugar deuq-anr bae lawr, uqdzan heulof-aer janr taq jeq, nuima taqnya-eu tiq ghaq nga laer mawrlar. Aqjeq mirnae, aqyawf-euq aqda maqmawr-eu khawf ni-aq myanrlar, aqyawf-euq maernmr cawqdeuq maqmawr-eu khawf ni-aq myanrlar. Aerkhawf ni-aq maef-eu shuf-eu baqda mirnae, zaqlaq ghawqcae zeurle gar aqyawf maernmr cawq aqyawf mawr-euq mae. Teumirnae mawr-awr nae-euq yamq naeq-awr, ghawqmya pov ghawqmya jeq ya lawqhaw-awr nae, Yorsaev aqyawf Irjirtuv mirkhanq-anr-eu sanqpaq tiq ghaq ma laer maernmr cawq baqma-anr aqyawf heulof-aer bisiq-euq mae. Bisiq lof-aer durni maernmr cawq jir ni irkanr ghofle-awr, Kaqnav mirkhanq-anr aqyawf aqda Yaqkov jawrgar ghofle ngae tiqjawr, aqyawf-euq maernmr deuq Yorsaev nawqli heulof-aer pyeuf-awr, heulof-aer Miqyaer heulof-aer zmq-awr, Miqyaer heulof-aer janrnaeq-eu baqda mirnae, heunavni huiq-eu manr-eu ghaq pyeufle-awr, Irjirtuv mirkhanq-anr bae aryaer huiq-eu mirkhanq-anr dzoeqdzaq mr-eu sheuqghae ghaq pyeufler nae jawr nga laer aqyawf aqda-anr bae, Yorsaev maernmr deuq dzawrnaeq ler-euq baqda mirnae, nuima aqlar-awr, nuima huiqlar-awr, Yorsaev-anr noeqmawr lar noeqgaq lar-euq baqda mirnae taef-aer nuima taq-awr nae Irjirtuv mirkhanq-anr ir-euq mae. Teumirnae Yorsaev-euq daefzir aqduimaf heugar ghoflar ngae tiqjawr, arnavni aqyawf-euq daefzir nuima taqnya-eu paq ghae-eu, arnavni aqyawf-euq daefzir nuima heu aer ma, arnavni huiq-eu nga. Aqyawf-euq maernmr cawq-anr maqmuir ni, aqyawf maernmr cawq-anr maq lavpyav, aqyawf-euq maernmr cawq-anr deuq-anr maq lavsaef-eu uqtaf, aqyawf-euq daefzir heu lawnmr-aq arnavni-euq nuima taqjeq taqkawv taqnya-awr, arnavni nuima ghoer-eu gaq-eu jeq byan nga laer mawrlar. Teumirnae Yorsaev-euq daefzir-euq aqyawf-euq nuima-anr hawkhof ir-eu nar, nuima taqnya heu-aq tiqjeq nga laer ya aernaeq maqngeur lawnmr-aq, ghawqmya pov ghawqmya jeq aer-eu ma. Aqyawf-euq daefzir-anr heugar deuq-anr ya hawmawr lar-euq nuima dzaerlov ni taq-awr nae, zawqjir-euq lafkhoer nuima lmrboq ni taqnya-eu tiq ghaq nga laer mawrlar. Maernmr deuq-or, iqnan nawr hawr ngar heulof-aer pyeuf ma laq? Iqnan nawr hawr-eu ngaq-euq daefzir heu heulof-aer pyeufluf ma lor. Teumirnae-euq aqduimaf heugar deuq-anr Miqyaer-euq bawqtov Yorsaev-anr zmq-eu heu aer ma. Tsawrjeuq tsawrca armaf mafma bipyeuf lar-eu laer ghae-eu pyeuf mae. Miqyaer-euq tsawrjeuq bipyeuf lar-eu laer Miqyaer nae laeqhmq-eu bawqtov pyeuf mae. Teumirnae-euq Miqyaer-euq bawqtov heugar deuq-anr Yaqkov heugar ya Irjirtuv mirkhanq yajawr ir-eu heu-aq, maqnyir marnyir pyeuflar-euq maqnga. Aqjeq mirnae, aer-eu jeq-aer ardanq bae ngae nae, Sanqpaq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur ngae nae, ardanq bae-eu sanqbof deuvma 15 deuvzaq 13-anr bae, hawr nae-euq ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma 7 deuvzaq 6-anr keuvni par ur-eu mae. Nawq-euq tsawrjeuq tsawrca teu Irjirtuv mirkhanq-anr zaqkhav yageuf ir-eu mae, yapyeuf ir-eu mae laer, Sanqpaq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu mae. Khoerngae, Aqbyaqhaq zaqjir maqbaw-a, zaqjir maqjawr-a. Aqyawf-euq Miqyaer-euq dawqma sarjax byanlarni gharduq aer ma. Aerkhawf ni-aq, zanqler paq-aer Miqyaer nae aqyawf-anr bae bimawr. Maernmr deuq-or, teumirnae iqnan heugar deuq-anr Jarlif heugar deuq ghaq yur geuflar ngae tiqjawr, Yaqkov-euq lafma deuq heugar deuq-anr Irjirtuv mirkhanq jawr-ir heu, Miqyaer nae bawqtov tov jir taq-awr nae, Miqyaer nae aqzar shar taq-eu gar ir can tae-eu taef mae. Maqawq yar. Yorsaev-euq daefzir-anr aqdui jir nae khoerlof-aer pyeufnya ni gharduq-aq, aerkhawf ni-aq maqshaq yar. Yeqsur Kali-anr siqnya-awr, Yeqsur Kali-anr hageuf-eu tsawrhaq, Yawsanr Miqyaer aqduimaf nuima lafkhoer jawr-eu mae. Aqdui-euq daefzir aqdui nuima-anr jmq diqtaq-eu mirnae, Yawsanr Miqyaer-euq aqghaer arnaq, Yawsanr Miqyaer-euq arsiq aqdui daefzir-anr mae. Yorsaev jir ni Sanqpaq Miqyaer aqyawf nae jawr-eu mirnae, aqyawf-euq daefzir khoer-aq, Yawsanr Miqyaer-euq aqghaer arnaq, Miqyaer-euq aqghaer shaevdzeuf aqyawf daefzir anr lof durni aqdui daefzir jir ur-eu mae. Teumirnae Yawsanr Miqyaer aqduimaf nae jawr-eu mirnae, aqduimaf-euq daefzir jir ni Miqyaer-euq arsiq, Miqyaer-euq aqghaer arnaq, aqdui daefzir-anr bae anr-eu loq-eu mae. Khoermirnae aqdui-euq daefzir arnavni nuima taqnya le. Aqdui-euq daefzir arnavni-euq noeqtmq khar za le. Aqcawq deuq arnavni nuima huiqnya-eu ghaq pyeuf le. Aqdui-anr shar sawr sher. Teumirnae-euq Yorsaev aqyawf daefzir maernmr cawqdeuq, zawqjir deuq nuima huiqnya-eu khoer-aq, aqjeq mirnae la? Aqyawf Miqyaer nae dawqpae tae-awr, Miqyaer naeq-aer-eu aqyawf cawqcawq-eu mirnae, teumirnae Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr bae zmq nya nga laer ghoe nya lof-aer durni, aqyawf-aq nuima, aqyawf-euq hawrjeq arma, aqyawf-euq daefzir teu nuima taqnya-eu tsawrhaq pyeuf-eu teu, Miqyaer daef tsawrhaq taqnya maqngeur. Zawqjir deuq jir nuima taqnya. Tsawrhaqzaq deuq aqyawf naeq-aer jawr-eu jawrcawq deuq nuima taqnya taef-aer maqngeur. Zawqjir deuq nuima taqnya-awr, Sanqpaq Miqyaer jir ni aqyawf-anr bae nuima taq-eu mae. Aqjox-aer nuima taq la? Sanqpaq Miqyaer-euq bawqtov pyeufler nyani gharduq nuima taqnya-eu mae. Maernmr deuq-or, iqnan Sanqpaq Miqyaer jir ni Yorsaev-anr zmq jeq-aer, nawq-anr maqaer, ngaq-anr maqkaq zmq-eu mae. Yorsaev-anr Miqyaer nuima taq-awr, Miqyaer-euq gar bimr-awr, Miqyaer-euq bawqtov bipyeuf ler-euq lawq nar, iqnan nawq-anr ngaq-anr zmq-awr Sanqpaq Miqyaer-euq bawqtov bipyeuf ler ni gharduq, nawq-anr ngaq-anr jir ni nuima taq-euq mae. Nawr ngar khoerghaq pyeuf ma laq? Yorsaev jeq nuima taq nya-eu ghaq maqpyeuf-eu lawr nar, yawqhar yawqha sharnoeq shar sawr, Sanqpaq Miqyaer nae cawqcawq-awr, Miqyaer-euq dawq-anr guiqtser, povtser, pyaevtser-eu lof-aer durni, Yorsaev-euq daefzir jeq nuima taqjeq taqkawv bimawr lar kar-eu. Nyiq jeq tiqjeq, ghoenya-eu ghaq pyeuf-eu tsawrhaq deuq-aq, nuima cawvni maqmr naeq-a laer, heulof-aer ghaq binaeq mawf mir-a. Iqnan nawr hawr ngar arnavni nuima cawvni mr naeq le. Yawzaq yawzar tiqjeq-aq nav ngaeq-eu tmr-eu gar tafler-awr, tiqjeq-aq nav-anr tafler nae lawnmr-aq, maqaer nya nga lawr. Aqdui jir ni ghawqmya pov, tsawrhaq-anr ngaeq coeq-eu jeq jav, tsawrhaq-anr ngaeq doer aer doer-eu jeq jav taef-a. Aerkhawf ni-aq, teunav nav-aer doer-awr teunav nav-aer yawhuiq yawma-anr aer ler-awr nae, nawr ngar armyav pov nuima cawv paq-aer tiq ghaq-anr nuima aqnav cawvni aqjox-aer mrnaeq sharnaeq le. Jav ma lor. Nawr hawr ngar yawqha yawqha shar sawr kar-eu. Teumirnae Yorsaev-euq daefzir aqyawf lawnmr-aq, nuima cawvni aqyawf mrnaeq mae laq? Maqmr naeq-a. Aqyawf ardov deuq aqyawf-anr teunavni muir-eu deuq, aqyawf-euq ardov-anr tiqjeq aqyawf maqjanr naeq gar. Aerkhawf ni-aq, tiqpaw dzerdzaq-anr paq-aer nar iqbax pyaeqnaeq-awr ghoe-eu maernmr cawqdeuq par pyeuf naeq-eu mae. Teumirnae-euq Yorsaev-euq daefzir-anr aqdui dzawgeuf kar-eu, nuima cawvni tiq ghaq-aer nawr taqmr nae, deuvma 47-anr deuvzaq 1-anr nae 6-anr bae aer-eu mae. Aqjox aer nga laer nar, Yorsaev-aq, aqyawf-euq ardov ngaq ghaq sheuq-awr, sanqpaq-anr heulof-aer aernaeq ler-euq mae. Kaqnaq mirkhanq-anr jawr-eu ngaq da hawr-eu ngaq-euq maernmr deuq aqyawfmaf-euq jeqzaq dawqtawvluf tae-awr, pyurshuir myawqganq dawqtawvluf khawf pika lef-awr, heugar oekeuv taq-euq mae. Nymq-mr Goqsheq mirtsaq-anr jawrluf mae. Khoernar, aqyawf-euq ardov khoerdeuq-anr sanqpaq maeqshi sheuqghae-eu mae. Nawmaf aqjeq mr dzaq-eu tsawrhaq te laer sanqpaq narhaq ngae, aqyawf-euq ardov deuq heulof-aer aerkhof naeq-euq mae. Ngamaf-euq aqpoeq aqbawr-euq zir-anr nae mrka sharka lef-euq lof-aer, jeqzaq cu dzaq-eu tsawrhaq pyeuf-eu ma. Kaqnaq mirkhanq lafkhoer maef-eu, maefdui shufdui dui-eu jeq keuvle-awr, mirtsaq gui-ir-euq mirnae, ngamaf jeqzaq deuq gavdzaq khar maqza ni pyeuflar taq-euq mae. Teumirnae, ngamaf-anr ghawqshaq gaq-euq lafkhoer, Goqsheq mirkhanq-anr bijawr naeqlaf-awq. Khoerngae, Yorsaev-anr sanqpaq heulof-aer aernaeq-euq mae. Nymq-mr povjawr-aq, nawqda hawr-eu nawq-euq maernmr deuq oekeuv ghaq-euq gar, oekeuv ghaq-euq nga. Irjirtuv mirkhanq heu nawq-euq maeqshi javluf mae. Mirkhanq heu khanq lafkhoer muiqdui dui-eu jawrduq pyeuf-eu Goqsheq mirtsaq khoertsanr-anr aqyawfmaf-anr bijawr-awq. Aqyawfmaf lafkhoer jeqzaq-anr yawmuiq paq-aer bosav nya-eu tsawrhaq jawr nar, ngaq-euq jeqzaq deuq-anr bosav-eu ghaq bimr-awq. Heu-aq, Irsaqleqlav-euq zaqdeuq aer ma. Irsaqleqlav nar, Yaqkov-euq tsawrmyanr mae lawr. Yaqkov-euq zaqdeuq oeqpaq oeqma deuq sheuq-awr Irjirtuv mirkhanq-anr oe-euq nar, Yorsaev aqyawf maernmr deuq ngaq ghaq sheuq-awr, sanqpaq Paqlawr-euq maeqshi le-euq mae. Le-awr nae aqyawfmaf ngaeqcawq tmrcawq ngae tiqjawr, sanqpaq Paqlawr aqyawf-anr aernaeq-euq, muiqdui dui-eu mirtsaq-anr bijawr. Muiqdui dui-eu mirtsaq paertsanr bijawr. Heugar heu-aq, Goqsheq-eu mirkhanq, Goqsheq-eu mirkhanq muiqdui dui-eu. Heugar deuq-anr aqjeq mirnae heulof-aer heugar deuq-anr yabi jawr nga laer aerlawq nar, gar-aq maqpov mawr nya nga lawr. Aerkhawf ni-aq, aqjeq mirnae heugar deuq-anr bijawr nga laer tiqpaw dzerdzaq-anr aer ler-eu nar, Irjirtuv-euq mirkhanq deuq nar, jeqzaq cu-eu deuq-anr aqyawfmaf maqya ler-a. Teumirnae Goqsheq-eu mirkhanq nar, Irjirtuv-eu mirkhanq laftav paw-anr bae jawr-eu mae. Laftav paw le dav-awr nae, heugar deuq-anr, laftav paw jawr-eu mae lawr. Heugar deuq-anr bae lafcoer-anr yawnyoer nyoer laer ghae teugar deuq-anr bae yamawr ler ngae tiqjawr, Heugar hawler ngae tiqjawr, Goqsheq-eu mirkhanq teugar deuq-anr ircuf jav mirtsaq paertsanr muiq mae. Maqsiq, Jarlif lafkhoer heugar deuq-anr mirkhanq khanqlan ni gui nga laer, mirkhanq gui-ir-awr, maef-eu shuf-eu jeq keuvle, dzaq-eu dawr-eu jeq maqjav, maqka dzaq nyani uqyaer maqyaer, ircuf maqjav ni gui-ir ngae tiqjawr, maqsiq, Goqsheq-eu mirkhanq heugar deuq-anr ircuf gui-ir nae jav maqsiq. Aerkhawf ni-aq, ngaq-euq nuijan lawnmr-aq aer ma. Yawqha-anr yawqha ngaq-anr noeq-awr ngar jan-eu lawnmr-aq, ngaq-anr lawnmr-aq, Goqsheq-eu mirkhanq teugar ircuf maqgui laer noeq nya. Ngaq-anr heulof-aer jan nya. Aqjeq mirnae, tif laftav paw, Iqmalavshav Mediterranean laer kur-eu teugar deuq-anr bae, teugar deuq nae ircuf yurka le-eu Goqsheq-eu mirkhanq laftav paw teugar deuq-anr jawr-eu mae lawr. Teumirnae-euq aqyawfmaf-euq teugar deuq-anr Iqmalavshav ghofloeni-eu laftav teugar nae ircuf yurka le-anr, heugar deuq-anr ircuf yurka le-eu laftav teugar deuq-anr hawler-eu tiqjawr, ircuf yoer-eu gar maqaer, ircuf lawrgawv tanqmaer tsaq-awr, aqyawfmaf jeqzaq cu maqkaq yawqjeq navluf cu nya jawr nya-eu mae. Teumirnae heugar deuq-anr hawlar ngae tiqjawr, aqyawfmaf-euq sanqpaq jawrgar le-anr, sanqpaq paqlawr-euq maeqshi dawq ngaeq ngaeq ler ngae tiqjawr, aqyawfmaf-euq mrjeq sarkar aqgeu jeq nga laer nar, jeqzaq cu-eu mae. Aqyawfmaf-euq aqpiq aqpoeq-eu nae, teumirnae-euq aqyawfmaf jeqzaq cu-eu maqngeur nar nuideuq laer maqmr nya-eu nga. Sanqpaq paqlawr aer-eu, meuq Yorsaev-anr aernaeq-eu, nawq-euq maeqshi jav-eu mirkhanq heu-aq, aqmuiq duidui-eu mirkhanq nga. Maqsiq, Goqsheq laer aer-eu nar dawqtsuif yawqjeq yawq laer aqjox lof-aer paraer-eu maqsiq. Aerkhawf ni-aq, Jarlif lafkhoer heugar deuq-anr hawmawr lar-euq nar, Goqsheq-aq muiqdui dui-eu mirkhanq nga laer, muiqdui dui-eu mirtsaq paertsanr nga laer heulof mawrlar-eu nga. Teumirnae Yorsaev aqyawf-euq aqda aqyawf-euq maernmr deuq-anr heulof-anr hawler ngae tiqjawr, aqyawf jawrduq paertsanr aqyawf-anr heulof hawle ngae, jawrle ngae, aqyawf jawrduq paertsanr sheuqkeuv le ngae tiqjawr, aqyawf nuima cawvni maqmr naeq. Aerkhawf ni-aq, tiqpaw dzerdzaq-anr aernar nuima huiq-eu duq pyeuf-awr nuima taqduq pyeuf-eu mae. Nuima noeqtmq duq pyeuf-eu mae. Maernmr deuq-or, teumirnae Yorsaev-euq daefzir-anr aqdui yawdui mar dzawgeuf par ghae-a. Yorsaev meuq-euq aqyuif geuf ler-awr, Yorsaev Irjirtuv mirkhanq-anr huiq-eu ghaq keuvler-euq mirnae, aqyawf baoq mr baoq jav-awr yawqjeq navluf mrnya-eu mae. Teumirnae sanqpaq khawf ni-aq Yorsaev-anr bae aqkawq bi-awr, Goqsheq-eu mirkhanq muiqdui dui-eu mirkhanq-anr heugar deuq-anr bijawr-awq. Heugar deuq-anr jeqzaq khawf cu nya nga, yawqjeq navluf jav nga laer garkawv heulof-aer mawrlar-eu mirnae, ngaq-euq nuijan yawqha-anr yawqha lawnmr-aq, Goqsheq-eu mirkhanq-aq maqgui nga laer heulof-aer mawrlar nya. Goqsheq-eu mirkhanq-aq ircuf jav-eu mirnae, ircuf yoer khoer maqtsaev ler nga laer, maqtsir ler nga laer heulof-aer mawrlar nya. Teumirnae-euq aqgeu jeq mawrlar-eu nga laer garkawv aqyawf nafnaf laer hawler ngae tiqjawr, Yorsaev-euq daefzir-anr nae hawler-euq nar, Miqyaer-anr gaq-awr Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq deuq-aq, yawmuiq jeq Miqyaer laeqhmq taq nga laer mawrlar. Miqyaer-anr sharpov-eu, Miqyaer-anr tanqshar-eu tsawrhaq deuq-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq teu maqtsaev lerni aqmyanluf guiqlanq pyeuf nga laer mawrlar. Maernmr deuq-or, live สด deuq bae hawluf deuq-or, iqnan nawr-eu gar hawluf ngeur law nar, Sanqpaq Miqyaer-anr nae aer cawqcawq-eu taqbi tsaevler. Sanqpaq Miqyaer tanqshar-eu nawr aqmyanluf taqbi tsaevler. Aqjeq mirnae, Miqyaer-anr sharpov-awr Miqyaer-anr tanqshar-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer yawmuiq jeq maqtsaev lerni bif-eu gharduq laeqhmq taq nga laer mawrlar. Teumirnae iqnan nawr haw nga, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer aqmyanluf Yorsaev laer jeq-aer-euq cawqcawq-eu ghaq bi khav-awr, Yorsaev jeq-aer-eu aqmyanluf ghaq, Miqyaer lafkhoer-eu ghaq khav-awr cawqcawq deuq maqtsaev lerni heulof-aer bijav khar-eu. Teumirnae-euq heugar deuq-anr jawrduq paertsanr heu-aq muiqdui dui gar yajawr le ngae tiqjawr, Yorsaev nuima cawvni maqjanr naeq-a. Aerkhawf ni-aq nuima zifdan ni aqma hawr nae arjeq aqda nuima taqduq nuima huiqduq pyeuf mae. Teumir nuima huiqduq pyeuf-eu-aq aqgeu paw dzerdzaq nae-aq, daefjeq daefkawv maqaer, dzaq-eu dawr-eu maqaer, mrjeq sarkar maqaer, ghawqmya dawqtawvluf yawqpaw dzerdzaq luf nuima cawv-eu jeq maqbi pyeuf ni, laqkhaq caer-eu duq pyeuf-awr noeqtmq-eu duq, noeqtmq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae Yorsaev lof-aer aqyawf-euq daefzir lawdurni iqnan aqduimaf kakhof jeq za-eu tsawrhaq deuq-or, nawr haw nga guiqlanq pyeufnaeq kar-eu. Yorsaev-euq daefzir dzaeq-eu aqduimaf dzawgeuf-awr, Yorsaev daefzir dzaeq-aer aqduimaf durler ni gharduq Sanqpaq Miqyaer lavjuq shar, Sanqpaq Miqyaer-anr aqduimaf tanqshar, Sanqpaq Miqyaer-anr aqduimaf ghoe. Teumirnae Yeqsur Kali-anr jan-awr Yeqsur Kali-anr hageuf-eu tsawrhaq deuq-aq, iqnan tiqnan tiqpov nishawq sarpaeq arlawr arlawr-aer aqyawf nan aqyawf, aqyawf siq aqyawf, aqyawf khof aqyawf, aqyawf yamq aqyawf aqduimaf ngeur dzaeq ngeur dzaeq Miqyaer lafkhoer huiqlar manrlar, Miqyaer lafkhoer aqduimaf huiqlar manrlar loq mae. Heulof-aer ghae ngeur law nar aqdui-euq daefzir heu-aer ma. saflar paw khawfni-aq ghoe nya-eu ghaq pyeuf-awr, shiqshaq jir paw jir ni ghoe nya-eu ghaq jir pyeuf. Aqjeq mirnae, tiqpaw dzerdzaq-anr taef maqngeur, yawqpaw dzerdzaq navluf Miqyaer lafkhoer huiqlar manrlar. Nawr hawr-eu ngar Sanqpaq Miqyaer lafkhoer zif-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr sharpov, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu ngeur lawr nar, saflar paw jir ni aer ma, ghoe nya-eu ghaq pyeuf-eu mae. Tiqshaq jir paw jir ni ghoe nya-eu ghaq pyeuf mae. Yawqpaw dzerdzaq luf ghoe nya-eu ghaq pyeuf mae. Teumirnae ghoe nya-eu ghaq pyeuf-eu tsawrhaq deuq-aq, aqjox ghae la nuima taqnya-eu tsawrhaq pyeuf mae de. Iqnan nawr hawr ngar nuima taqnya tsawrhaq pyeuf ma lor. Arnavni nuima taqnya-eu tsawrhaq pyeuf le. Iqnan nawr hawr ngar ghoe nya-eu ghaq pyeuf-eu tsawrhaq nar, nuima cawv ni maqmr naeq-a. Iqnan keuvni nawq-euq baedzer jawr-eu, nawq zawqjir-anr jawr-eu tsawrhaq deuq, nawq-euq aqma aqda, nawq-euq maernmr cawq, nawq-euq miqzaq, nawq-euq zaq maqaer, nuima cawv ni nawr mrnaeq sharnaeq ma lor. Miqyaer-euq lafkhoer ghaqkhav lar tsawrhaq deuq-aq, nuima cawv ni maqmr naeq-a. Ghoe nya-eu tsawrhaq deuq-aq, nuima cawv ni maqmr naeq-a. Aerkhawf ni-aq, nuima taqduq pyeuf-awr, nuima noeqtmq duq pyeuf-eu tsawrhaq pyeuf mae. Maernmr deuq-or, iqnan nawr hawr ngar heulof-aer ghae tsawrhaq pyeuf ma lor. Heulof-aer ghae-euq tsawrhaq ngeur lawr nar, Sanqpaq Miqyaer lafkhoer tiqtiv nawr huiqlar-eu tsawrhaq pyeuf mae de. Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer tiqtiv nawr ghanrlar-euq tsawrhaq pyeuf mae. Nawr heulof-aer ghae tsawrhaq pyeuf lawr nar, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer ghaqkhav-awr, Sanqpaq Miqyaer lafkhoer cawqcawq-eu aqmyanluf jav-eu tsawrhaq pyeuf mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Teumirnae nymrshawq aryamq lafkhoer heulof-aer ghaq bifnaeq ma de. Nawr hawr ngar Miqyaer-euq lafkhoer ghoe nya-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu, ghoe nya-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu pyeuf ma lor. Arnavni pyeufle. Yawshaef jeq-aer aqduimaf dzawgeuf-awr, aqyawf tiv aqyawf, aqyawf yamq aqyawf, aqdui dzawgeuf-awr nae aqlawq lawq-aer huiqdav lar dar kar-eu. Yawshaef-anr zmq nya-eu nar, iqnan Miqyaer nawq-anr zmq nya mae. Yawshaef-anr ghoe nya-eu nar, iqnan Miqyaer nawq-anr ghoe nya mae. Yawshaef-anr Miqyaer-euq bawqtov, Miqyaer-euq gar bipyeuf ler ni gharduq, yawshaef-anr nuima taqnya nar, iqnan nawq daefzir, ngaq daefzir heu Miqyaer nuima taqnya-eu tsawrhaq pyeuf mae lawr. Teumirnae aqdui-euq daefzir heu Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer aqduimaf ghoe nya-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu laer nymrshawq aryamq lafkhoer live sawr bae hawluf deuq-anr bae heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a de. Aqduimaf Sanqpaq Miqyaer lafkhoer ghaq maqbav ni laejae-awq. Sanqpaq Miqyaer Yawshaef-anr zmq nya, Aqbyaqhaq-anr zmq nya, Yaqkov Irtsav-anr zmq nya, hawr-eu Miqyaer-euq lafkhoer, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer ghawqmya zmq nya nar, iqnan nawq-anr hawr-eu ngaq-anr jir ni zmq nya mae de laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqduimaf tiqkawv lof-aer guiqlanq shar-awr nae, aqsaq saq-aer kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq jaceuq ma de. Nawr-aq Yawshaef-anr zmq nya lof-aer ngamaf-eu daefzir zmq nya mae laer jan-eu ma. Yawshaef ghoe nya-euq tsawrhaq pyeuf mae. Yawshaef zawqjir-euq tsawrhaq nuima huiqdui pyeuf mae. Aqda Miqyaer-or, iqnan nawq-eu dawq yagaq lof-aer live sawr bae hawluf deuq maqaer, jeqnan yahaw khoflar deuq maqkaq, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr siqnya-eu tsawrhaq deuq-euq daefzir yawqghaq navluf khoertav yawshaef jeq-anr ghoe nya-eu tsawrhaq bipyeuf. Shiqshaq jir paw taef maqngeur, saflar paw jir ni, shiqshaq jir paw huiqlar manrlar-euq taef maqngeur, saflar paw jir ni huiqlar manrlar-eu tsawrhaq bipyeuf. Aqda Miqyaer-or, teumirnae ngamaf-euq daefzir nawr maqjawr-eu ngeur law nar, tiqjeq arpoeq maqbaw. Aerkhawf nae iqnan nawr ngamaf nae jawr-eu baqda mirnae, ngamaf-euq daefzir arpoeq bawlar, ngamaf daefzir dawqtsuif bawlar-eu ma. Teumirnae-euq Aqda Miqyaer-or, ngamaf-euq daefzir ghoemanr tsanr-eu, ghoe nya-eu tsawrhaq bipyeuf naeqlaf. Ngamaf-euq daefzir aqcawq hawngae, Yeqsur Kali nawq-anr siqnya-eu tsawrhaq pyeuf nga laer ngamaf-euq daefzir-anr bi hawmawr naeqlaf. Teumirnae ngamaf ghoe nya-eu khoer-aq, iqnan ngamaf-euq baedzer jawr-eu tsawrhaq deuq, ngamaf-euq zawqjir jawr-eu tsawrhaq deuq-anr nae ardanq bae-awr ghoe nya-eu tsawrhaq bipyeuf. Hawr-eu baedzer jawr yawqgar yawqya ir gar keuvni aqcawq ghoe nya-awr, ngamaf-euq daefzir nawq-anr siqnya-eu baqda mirnae, aqcawq ghoe manr tsanr-eu, aqcawq nuima taqduq pyeuf, aqcawq nuima cawv-eu duq maqngeur. Aerkhawf aqcawq-euq laqkhaq caer-eu deuq bipyeuf. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr ghoe-awr nawq-anr lavjeuq shar-eu ma. Teumirnae ngamaf-euq daefzir-anr nawr zmq naeqlaf, nawr ngaeqghae naeqlaf. Tiqnan sar tiqnan nawq lafkhoer huiqlar manrlar-awr, yawshaef jeq-aer ngamaf daefzir ghoe manr tsanr-awr nae, noeqtmq manr tsanr-eu, nuima khanq manr tsanr-eu, nawq-euq zaqdeuq bipyeuf naeqlaf laer nawq-anr tanqshar jeq pyeuf ma. Nymrshawq arnan aryamq lafkhoer nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Nawr bosav sheuqghae naeqlaf. Yakhov-eu yawqghaq navluf, nawq-euq dawq yagaq-eu yawqghaq navluf-anr maqaer, Miqyaer-or, nawr ngaeqghae-awr bosav naeqlaf. Yeqsur-euq tsawrmyanr mawf guiqlanq shar ma. Yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer bosav de. Nyataf pov mawr dzoer-awr ghaq tiqkawv lof-aer aqduimaf par yurgeuf lar kar-eu. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav. bijawr-ir ni, yawmuiq-aer gaq-awr lavsav ma. Ghawq-ir nar, byov-ir nar, aqdui ghawqshaq-aer ghaenya, nawq-eu pyeuf mae. Maqjav-eu jeq aqdui javlarni, noeqtsov taq-awr maeqhu le kar beu. Noeqtmq taq-eu jeq aqdui zavlarni, Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq. Noeqtmq taq gar, noeqtaq taq gar, noeqtsov taq gar ngar le keuv ma. Miqyaer-anr aqdui ghoer-eu, Miqyaer-anr ghoer nar, Miqyaer-anr shar nar, Miqyaer nawr sheuqkeuv laf mae. Nawr dawqpae jawrnaeq laf mae. Jav-eu jeq maqbi byov-ir ni, yawmuiq-aer gaq-awr lavsav ma. Ghawq-ir nar, byov-ir nar, aqdui ghawqshaq-aer ghaenya, nawq-eu pyeuf mae. Maqjav-eu jeq aqdui javlarni, noeqtsov taq-awr maeqhu le kar beu. Noeqtmq taq-eu jeq aqdui zavlarni, Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq. Noeqtmq taq gar, noeqtaq taq gar, noeqtsov taq gar ngar le keuv ma. Miqyaer-anr aqdui ghoer kar-eu, Miqyaer-anr ghoer nar, Miqyaer-anr shar nar, Miqyaer nawr sheuqkeuv laf mae. Nawr dawqpae jawrnaeq laf mae. Noeqtmq taq gar, noeqtaq taq gar, noeqtsov taq gar ngar le keuv ma. Miqyaer-anr aqdui ghoer kar-eu, Miqyaer-anr ghoer nar, Miqyaer-anr shar nar, Miqyaer nawr sheuqkeuv laf mae. Nawr dawqpae jawrnaeq laf mae. Miqyaer-anr ghoer nar, Miqyaer-anr shar nar, Miqyaer nawr sheuqkeuv laf mae. Nawr dawqpae jawrnaeq laf mae.